Hello guys, video ini bakal bahas tentang sesuatu yang lagi viral nih di semua media sosial. Masih ada yang belum tahu tentang ini? Ya, ketinggalan zaman. Nah, jadi gini ceritanya, di sebuah jalan banyak orang kerumunan, terus bakal teriak-teriak begini. Pas bisnya lewat, supir bisnya bakal mencet klakson. Kalau bakal bunyi, udah ada orang-orang seneng teriak-teriak kayak gini nih. Saran dari gue sih ya, kalau lu mau ngelakuin ini dan minta supir bisnya telolet, lu jangan sendiri karena lu bakal disangka orang gila coy. Ya tau lah, minimal banyakan kayak gini. Terus yang kedua, lu jangan lupa bilang makasih karena lu udah minta coy ke supir bis. Ya lu bilang makasih lah, kasih om, makasih om, gitu. Yes, udah beres. Itu aja video dari gue. Thanks for watching and bye.